Silav hevalên hêja. Em dê çend pêzanîneka deyne we yên hêja li ser birayên we yên misilman ew ê hîn dibêjin birayên me ne. Bo nimûne dênûke çend kurte vîdeoyeka nîşa wedim. Wextê ku misilman çawa hêrîşî Kurda dikin li Ewropa Sera ku wextê Kurd xwepêşandana li dijî DAIŞ'ê dikin çinkî çi kes bû Kurda xwepêşandana naket li dijî DAIŞ'ê yan jî li dijî her zulma ku bi serê Kurda bêt çi cara bi sima xwe nakin yek belku berewva jî çin hêrîşî wan dikin ke hîn çawa li dijî DAIŞ'ê muzahara dikin. Em dê bo nimûnekê li ser Burmayê nîn. Wextê li Burma zulmek dijî bisilmana tê de kirin yan Filistîn yan jî li her welatekî diyê bisilmana bi ji bilî Kurdistanê misilman hemî xwe dikene yek û çine ser cada li hemî dinyayê li dijî wî welatî xwepêşandana dikin. Belê heke Pizareha Kurda qet qet kin û heçku qet qet kîn û sotîn û agir berdayê û sotîn jî çi cara bisilmana xwe nekirî êk hatîn bo Kurda xwe êciz kirî belku berewva jî wextê Kurd bi xwe bi xwe pêşandana dikin dijî hevalên wan ên DAIŞ ew tên hêrişê dikene Kurda. Em dê du vîdeoya nîşa bidin yek li Brîtanya wextê Kurd xwe pêşandana dikin çawa ev tên bêjin xwe nerazî dikin hîn çawa dijî DAIŞê muzahara dikin bêjin ev hemî kafir in. Û dijî Kurda re dibin. Da rastiyê te we diyar bikin bi we kerem kin. The atmosphere changes when members of the group move to confront a passing Kurdish procession. Kurds are also Muslims. In the Middle East, the Kurdish army is currently fighting ISIS. All disbelievers, all kuffar. Allahu Akbar! Allahu Akbar! ISIS terrorists. Bere xubdanê hêrişê tam bû ser Kurda çinkî li dijî birayê wan yên DAIŞ xwepêşandana dikin. Belê hevalan û kej dê êne Almanya bajêr Hamburg. Ev bêjera qenalê Almanî bi xwe jî dibêjtin. Ev e çend hefteyeke Kurd Bi aştîxwazane xwepêşandana li dijî DAIŞ'ê dikin lê belê misilman hemiya xwe li mizgeftê kom kiribû û bi kêr û satora û hemî corên çekên bi kar înan ku yê wekî asina wana muhîm hêrişî Kurdan kirin. Gelek Kurd birîndar kirin çimkî Kurdan nedizanî ew wanê wisa xwe amade kirî. Piştî nivêja Wan li mizgeftê hemiya çi nivêja bi cemaê bikin, piştîngê jî hatin hêrişî Kurdên bê guneh kir. Ev bi simanê hemî cîhanê xwe dikene yek hemiya xita. Guhê xwe bidane wê bi xwe jî ka çi dibêjtin bo Kurda. Menschen gehen mit Messern, mit Holzlatten und sogar Macheten aufeinander los. Auf der einen Seite Kurden, auf der anderen radikale Muslime. Sie schlagen und stechen aufeinander ein. Es gibt Verletzte. Die Polizei muss mit aller Macht dazwischengehen. Und all das nicht etwa in der syrischen Stadt Kobane, sondern in Hamburg gestern Nacht. Seit Wochen protestieren Kurden auch in Deutschland friedlich gegen den Vormarsch der Terrormiliz Islamischer Staat in Syrien nahe der türkischen Grenze. Unter den Protestlern sind sicher auch gewaltbereite Kräfte. Doch auf der anderen Seite standen gestern eben Menschen, die für den Islamischen Staat auf die Straße gehen, mitten in Deutschland. Jürgen Kreller. Vor zwei Tagen stand Cansu Özdemir noch an der türkisch-syrischen Grenze bei Kobane. Jetzt spricht die linken Politikerin bei der kurdischen Kundgebung in Hamburg und erlebt mit, dass der Konflikt mit dem IS auch hier angekommen ist. Gestern Abend war es nach einer kurdischen Demonstration zu schweren Auseinandersetzungen mit IS-Sympathisanten gekommen. Es war wirklich sehr, sehr schrecklich mit anzusehen, dass mitten in Deutschland auf Hamburgs Straßen IS-Anhänger die Möglichkeit haben, Lê mixabin ku hind azadî hebe di vana nîveka Almanya hêrişê têne kirin. Bexdenê terorîstê Gott ist groß, rufen die mutmaßlichen Salafisten, dann stürzen sie sich mit Macheten und Stichwaffen auf Kurden. Die schlagen zurück, auch mit Schildern. Laut Polizei werden bei den Auseinandersetzungen 14 Menschen verletzt, vier von ihnen schwer. Hierhin, in die Al-Nur-Moschee, hatten sich die mutmaßlichen IS-Sympathisanten zurückgezogen. Und er war zu dieser Zeit in der Moschee. Norbert Belê hevalan ev e jî dereka dî ye bexdenê çawa wextê li Almanya xwe dikene êk û ala DAIŞ'ê di destê wan de. Wextê zemanê Kobanê da û çawa piştgirî da DAIŞan misilmana. Vêca ev ne nimûne ku dune hezarahan li ciha li Almanya li Ewropa misilmana hemî wexta xwe dikir ku hêrişî Kurda dikir. Şîne ku biçin ser cada li dijî DAIŞê xwepêşandana bikin bêjin ne ji me ye yan jî ya hinde zulmê li Kurda dike hezaraha Kurd qetil kirin kuştin ji Burma xirab ser sedqat xirabtir ji Kurda li Kurda hate kirin destê li misilmana. Ne xêr ne çûn belkî dihatin harî DAIŞa û reklam bo DAIŞa dikir. Ev ne birayê we yê misilman. Vêca ez dizanim ev rastiyê ji dê we bo we tehl bîtin belê mixabin hîn kurd çi cara heş rastiyê nakin. Kurdên evêd radîkalêd misilman ne hemî kurd. Silav bo kurdên welatparêz û kerem kin guhdariya vê vîdyoyê jî bikin da bibînin li ser cada. Um für die Ehre des, des Propheten Muhammad zu stehen und seine Ehre und seine Person zu verteidigen. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Liebe Geschwister, Belê hevalan dê em ev rojên bêyên dê bûye pitir vîdeo amade kêm kurdî û da hîn tê bigihin û ev hemî rastiye û bira riyê wan kurda reş bin ew ê wênê Erdoganî dane ser profîlê xwe û pişta va digirin Erdoganêk ji vana bûye dostê vana hemî DAIŞ Tirkî re înan bû kurda bû xirabkirina kurda Kurdistanê. Ew kurdê wênê Erdoganî pelgirî ferqa wî nîne ew jî dostê va DAIŞa ye lê belê newêrî xwe diyar biket. Ji ber hindê hîviya me ji asayîşa Kurdistanê heye. Bila geleka dijwartir bîtin û gele şikeka mezin bete ser van ev hênde pişta Erdoganî van DAIŞa digirin. Kurdistan ya tijî ye lê belê newêrin xwe diyar bikin. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî Kobanê, bijî Şingal, bijî Helebçe û hemî parçên Kurdistanê û bijî 25ê neh belê bû referendûma Kurdistanê û dewleta serbixwe da ji bin zulma van misilmana derbikevîn û evên dî jî hemiyan. Silav û rêz.